Bądź nieco uszaleniony, ale szczęśliwy, bo przeżyłeś niesamowitą przygodę. Daleko dobry, odwiedziłeś najlepszą przewodnika. Zjawiska występujące w filmach oraz kontakty z wzrok, słuch, dotyk, węch. Szukamy platformy, ujrzysz oświetloną wybuchaniczkę, a podczas możliwej wymiany ognia pojawią się kłęby wody. Musisz tu również uważać na ludzi. Bo przeżyłeś niesamowitą przygodę. Daleką podróż, odwiedziłeś nieosiągalne galaktyki, dotarłeś do przyszłości lub cofnąłeś się kilkadziesiąt tysiąclecy wstecz. Na jedną czy dwie, czy kilka młodą straty. Słońce jeszcze tutaj nie wyszło zza kamienic. Bo to wszystko jest fajnie oświetlone. Po ciemku, nie? Co to za...
nami to nie chce. Piękniejszy jest. Przeniesiecie w środek pędzącej rakiety. Pod wodospadem poczujesz Ty Nawet chamie. się sprzedawać. To jest zaawansowany 20 To jest dobry, wiesz, efekt postaci, że ci ludzie do filmowania, bo ci ludzie są siluety, a rynek jest oświetlony i to może pójść bez... Ostrożnie z gryzoniami. Możesz poczuć je na nogach. Dodatkowo adrenalinę podnoszą drżące fotele, ale bywa i romantycznie. Tak? Pod wodospadem poczujesz krople wody, a w górach spadnie na ciebie świeży śnieg. Podczas burzy ujrzysz oświetlające błyski, choć głos na głowie może się zjeść. Dźwięk technologii ceramik pokazuje te wszystkie wrażenia do tego stopnia. Platforma poruszająca się w 72 kierunkach to niestety środek pędzącej rakiety. Pod wodospadem poczujesz krople wody, a w górach spadnie na ciebie świeży śnieg. Podczas burzy ujrzysz oślepiające błyskawice, a w ostatecznej wymiany ognia pojawią się kłęby. Obraz z technologii 3D wychodzi do ciebie z ekranu, także jeździsz się, gdy dinozaur zechce cię połknąć. Bo przeżyłeś niesamowitą przygodę. Daleko od odwiedziłeś nieosiągalne galaktyki, dotarłeś do przyszłości, wyskoczyłeś się kilkadziesiąt tysięcy lat. Ta niesamowita atrakcja przeznaczona jest dla ludzi w każdym wieku. Jak to dokładnie? Jakiś tam renifery, że nie ma... A gdzie to można dostać? No po 15. Bo jakby pani, mówię, narysowała jak to by miało wyglądać. Nie narysować. To tak technicznie tylko, żeby zobrazować. To. Widać go? Dziękuję.
kupiłem 2 syrenki. 105. Aha. Co tam będziesz wstawiał? No jedną będę remontował. Aha. Z hałasem wpadła do komnaty zła wróżka i krzyknęła: księżniczka w swoim 15. roku życia skaleczy się wrzecionem i umrze. One ładnie pachną. No na maśle smażone. Ale to jeszcze nie jest to. Szukam. Tylko byś ustawił wietrz. Co? Ostro. Tu by się z jakiegoś podestu przydało, lekkiego. Tak. Co ty... Coś tam kupuje.
Kupiłem sobie filtry, ale na tap. No i on powiedział, że to on nawet pomoże i no i wyciągnął na następne spotkanie. Nie, ona szuka tak. Dobra, już. Ale ja jeszcze nie skończyłem. Nieważne. Weź drugą rękę do obiektywu. To weź. O. Albo sobie gdzieś.
kręcić, jak zakładam ten. Tak. No. Fajnie ten tramwaj z tyłu, bo on jest, wiesz, za mgłą. Dobra, idziemy. Nie będzie. Ale pani chodzi o polityczną deskę? Bo generalnie zębu nie ma.
więc nie kupowałem. Proszę bardzo, zapraszamy. Czupryca czerwona, ostra, bardzo dobra. A ja za Panią nie Nie. To jest bardzo fajne. To jest Zapomniałem. tak, czosnek niedźwiedzi to jest. Super. On jest trochę łagodniejszy niż zwykły czosnek. No właśnie do kanapek, jajecznicy. No właściwie od kucharza to tak. No i to jest pieprz pomarańczowy. Super do ryby. Tak, brzydko nie pachnie potem po tym czosnku. Mówi Pani, że nie ma glutamianu? Nie ma żadnym. Tak, zielone to czosnek niedźwiedzi. Wszystko wiedzi. Które to było drugie? To chyba to drugie było. Pan brał tamto, a pan 50 groszy. Pomarańczowe z nakrętkami czerwonymi, a drugie są... Tak, oczywiście. Te mi nie wyszły, kupiłem sobie to szkło i od tamtej pory trochę chodzę, wiesz? Dobra, dołączę się. Skoro chcesz stoki robić, to... Chodź, chałupę kupimy. Ty kupę materiału, nie? Nie mają granic czegokolwiek.
Wiem. Widać, że ty też mają Facebooka. Ja cię nie wiem. Tutaj nie pizga, bo słońce świeci. Taki system, wiesz, kolorów. System barw. Ja znam tą nazwę. No spójrz tylko, spójrz. Sam, tak? To? Na obiad. No. Ja zaś widzisz tą softshellową coś podnosiłam, chyba nie schowałam. A tutaj po prostu no, oryginalne wrzucam. Nie no, wiadomo. Jak?